serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Sleep and Sound. Sleep and Sound. Sleep and Sound. Mam nadzieję, że u Was wszystko w jak najlepszym porządku. Wszystko funkcjonuje dobrze. Że macie się dobrze. Macie się w zdrowiu, w dobrym nastroju i wkraczacie w tę wiosnę pewnym krokiem. Dzisiejszy odcinek będzie testem fit produktów, ale nie typowych fit produktów, bo będą to produkty tym razem, których nie kupicie w takim zwykłym, osiedlowym, stacjonarnym sklepie. Natomiast produkty, które możecie dostać w sklepie Jimby. Od razu zaznaczam, że nie jest to audycja sponsorowana w żadnym wypadku. Po prostu kupowałem sobie ciuszki na Jimbym i stwierdziłem, że spróbujemy tych smakołyków, które tam mają, bo oferta wyglądała naprawdę kurząco, interesująco i nie mogłem się oprzeć. A jak już zamówiłem, to stwierdziłem, że nie mogę się oprzeć, by się tym podzielić z Wami. Także zaczynamy. Jeśli lubisz taki content, to zostaw łapkę w górze. Napisz komentarz od siebie. A jeśli jesteś tutaj nowy, to rozważ zasubskrybowanie tego kanału. Więcej takiego kontentu znajdziecie również na moim nie ASMR-owym kanale, tak czy nie, do którego link macie w opisie filmu. Tam coraz więcej pojawia się vlogów, czy jakichś tam fajnych shortów z jedzeniem, więc wbijajcie, obserwujcie, będzie się działo. Tymczasem lecimy. Mamy do zjedzenia takie ciastko proteinowe, które zawiera aż 14 gramów białka, bardzo ciężkie. Mamy do zjedzenia Snickersa proteinowego peanut butter. Przyznam się bez bicia, to mnie ciekawi najbardziej. Nie mogę się doczekać, aż zjemy tego Snickersa. I mamy też dwie opcje na słono. Mianowicie chipsy proteinowe. Po raz pierwszy w życiu będę jadł chipsy proteinowe, nigdy nie jadłem. Mają 36 węgli na 100, czyli w porcji takiej całej jest tylko 10 węgli i 10 gramów białka. I to ma 100 kalorii. Kozak, możemy sobie spokojnie zjeść całą paczkę nawet dzisiaj. I mamy beef jerky. Cała taka paka beef jerky ma 68 kilokalorii, więc też całkiem spoko. Mamy 5 węgli, 10 gramów białka i w sumie prawie w ogóle nie ma tłuszczu, więc bardzo ciekawe makro. Wziąłem sobie sweet and hot z myślą o takim sweet chili sosie. No i to by było na tyle. Pozwolę sobie zacząć być może od czegoś słodkiego. I myślę, że na pierwszy rzut możemy sobie spróbować tego ciacha proteinowego. Ono w całości ma 220 kilokalorii, więc jest najbardziej kalorycznym z tych rzeczy. Najbardziej kalorycznym z tych produktów, znaczy się. Ja sobie zjem połowę tego ciastka może tylko, bo chcę zachować miejsce na pozostałe rzeczy. Także pozwólcie, że to otworzę z dala od mikrofonu. Okej, tak się prezentuje to ciało. Kojarzycie pieguski? No to jest taki duży piegusek. Tylko tej czekolady to mogłoby być trochę więcej. Widzicie, tu są 3-4 kubki, a tutaj potem już nie ma tego za wiele. Ja sobie ułamię kawałek,
Ale zapachniało mięskiem. O ja! Kabanosy, goście, przy tym to jest, wiecie, kupa. Jeśli chodzi o zapach. Zobaczcie, tak to wygląda. Takie kawałki mięska wysuszone, czerwone. Pięknie pachnące. Ej, jak taka nasza rasowa wiejska kiełbasa. A wiecie, że nie rzucam słów na wiatr, bo polska kiełbasa, wiejska kiełbasa to jest jedna z lepszych kiełbas na świecie. Naprawdę nasze polskie kiełbasy to jest petarda. To okej, no są kiełbasy, które mogą konkurować. Tu jakieś chorizo, czy tam jakieś dobre włoskie salami. Nie powiem, że nie. Ale jesteśmy w czołówce i to dorównuje zapachem. Zapachem, podkreślam. Przekonajmy się w takim razie, czy dorównuje również smakiem. Słodkie. Pikantne. Bardzo dobre. Kurczę, żałuję, że nie zamówiłem tego oryginalnego smaku, bo troszkę ta przyprawa, czy ta glazura słodko-pikantna zaburza smak. Mogłoby być troszkę mniej słodkie. Pikantność jest idealna, jest odpowiednia. Fajnie lekko parzy w język. Jeśli chodzi o jakość mięsa, jest naprawdę dobrze. Spójrzcie, jaka czerwona, bardzo ładna wołowina. To jest naprawdę smaczne. O kurczę. Miałem chwalić strukturę, bo ten pierwszy kawałek, który zjadłem, był taki bardzo przyjemny. Nie był jakiś taki mocno ciężki do przeżucia i fajnie się go gryzło, ale ten drugi jest taki dość już wysuszony i cięższy do przeżucia, więc wstrzymam się jeszcze z opinią na temat struktury, dopóki nie zjem tych wszystkich kawałków, które tu mam. Zobaczmy na skład. Jest tutaj cukier, ale cukrów prostych. W sumie są tylko cukry proste. Powiem wam, że skład jest niepokojąco długi i jest napisany po czesku, a angielskie składy są, a nie jest polski skład, dobra. Wołowina, cukier, sól morska, ekstrakt z drożdży, czosnek w proszku, przyprawy zawierające seler, sól peklująca, substancje konserwowe, azot sodu, aromat, proszek cebulowy, przeciwutleniacz, regulator kwasowości, wiadomka, proszek ananasowy, dym z drzewa. No, duży skład, ale chyba nie ma aż takiej tragedii, jak na moje oko. Poza tymi regulatorami mogło być troszkę krócej, ale chyba to jest też taka żywność, która jest stworzona, żeby ją długo przechowywać. Czuj. No, można zjeść to, jeśli się nie mylę, do do 18 stycznia 2024, czyli półtora roku od daty wyprodukowania. Jak na mięso to jest naprawdę dużo chyba, tak mi się wydaje. Musi być dobrze zakonserwowane. Wyobraźcie
Jeszcze nie miałam takiej sytuacji, bo zazwyczaj czujecie to. Nawet w tych batonach, które sobie kiedyś ocenialiśmy, czułem nawet te najlepsze. Mimo wszystko smakowały jak batony proteinowe, odrobinę. A tutaj ta różnica między zwykłym Snickersem jest bardzo znikoma. Orzechy naprawdę fajnie chrupią. Jest karmel, jest ten nougat. Mistrzostwo świata. Moi drodzy, chyba znacie tutaj moją ocenę. 5 na 5. Zdecydowanie i nawet powiem, że mógłbym dać temu